Imaynallam semana tukurqunña, yachasqanchikman hinaqa wasillanchikpim cuentochata qawaykusun. Videopim Sara, Manuel hinallataq Enrique warmakunata rimaq maytu watukarqun. Ñapaschá yachachkankiña pimanta rimasqaytapas. Ichaqa manayá yachachkankichu mayman purikuq risqankuta. Suyachaykuychik, videom qallarinqaña. Kimsa, iskay, huk. La visita instructiva. 2384 colegiopim tarikunku. Chaypim visita instructiva primer gradupaq ruwakunqa. Manuel, Sara hinallataq Enriquem kusisqa kachkanku. Profesorankum hawachichkan pi guianku kasqanta. Yachankichikñachu pi kasqanta? Qawaychik, uyariychik warmakuna, riqsiykuychik kay visita instructivapi. Imaynallam kankichik? Ñuqam Constitución del Perú kani. ¡Wow! Rimay atiq librum kasqa. Qawankichikchu kuyapallaña kasqanta. Kusi kusichus hinam kasqa. Allinmi kayna estudiasqaykichik. Llapallan warmakunam derechuyuq kanku educakunankupaq. Kunanmi achkata yachankichik. Haku, qatiwaychik. Constitucionmi escolar omnibusta purichin. Warmakunañataqmi allinta uyarinku guianku tukuy ima nisqanta. Yachankichikchu Perú suyunchik, independiente, soberano estado kasqanta. Arí, profesora Julia yachachiwanku, Perú suyunchikpan allpa. Hinallataq marpas, 200 millas kama. Waqaya playa, munankichikchu uraykuyta? Arí. Perú suyunchikpim kan kimsa regiones naturales: costa, sierra, hinallataq yunka. Kunanmi costapi tarikunchik, hatun marninchikpa ñawpaqninpi. Ancha hatunmi marqa, achka yakuyuq. Arí, ancha hatunmi. Challwakunapas tukuy niraqmi kanku mikuykunanchikpaq, hinallataq challwa harina ruwanapaq, conservakuna ruwanapaq ima. Puririsunña warmakuna, achkaraqmi hawananchik kachkan. Chayaramunchikñam Lima chawpiman, Perú suyunchikpa capitalnin. Kaymi hatun plaza. Qawaychik, plazapa ñawpaqninpim Palacio de Gobierno kachkan. Chaypim presidente tiyan. Chayna. Chaymantapacham presidente de la República suyunchikta umanchan. Sapa pichqa watam Perú presidentita akllakunchik, Perú suyunchikpi ciudadanokunapa votonchikunawan. Democrático llaqtam Perú suyunchikqa. Hawaychi, chaypin kachkan Perú banderanchik. Escudonchikpas. Banderanchik, escudonchik, llaqtanchikpa simbolonkuna, himno nacionalninchik hina. Kimsam estadopa poderninkuna. Poder ejecutivo, presidente de la República umanchasqa. Poder legislativo, congresistakunapa umanchasqa. Poder judicial, juezkunapa umanchasqa. Kayñataqmi Oficina Nacional de Procesos Electorales, ONPE. Perú suyunchikpi eleccionkuna ruwachiq. 18 watayuqña kaspaqa, qamkunapas atinkichikñam votayta, presidenteta akllakunaykichikpaq, congresistakunata, presidente regionalkunata. Mayor de edad kaytañam munani, eleccionespi votamunaypaq. Omnibusman kutinanpaq ñanpim ejercitopa camionninwan tuparunku. Soldadukunam kawsayniyuq sakukunata churachkasqaku. Hukninñataqmi camionta hawachkara. Manayá warmakunaqa wakna sayayniyuq runata haykapas rikurqakuchu. Pitaq camionpa waqtanpi sayachkan? Perú suyunchikpa Fuerzas Armadasmantam payqa kawsaykunatam apachkan ancha parapi ñakariq llaqtakunaman. Imaynallam kankichik warmakuna, kusikunim yanapakuynikichik kaptin. Qamkunawanmi suyunchik qipa punchawkunapi allin kanqa. Ñuqaykum Perú llaqtanmanta sayapakuniku, fronterakunapi qawariniku, hinallataqmi yanapakuniku sasachakuykuna kaptinpas. Chaymi sunqunchik uqarisqa Fuerzas Armadasninchikta qawananchik. Warmakuna, pasakunanchik horasña, huk urpitucham willawan, colegiopis suyawachkanchik imapas allinninchikpaq. Soldadum warmakunapa makinkuta llapiykun pasakunanpaq, hinaspa warmakunata agradecikun, taytankunawan kuska wakcha runakunaman mikuykuna apay munasqankumanta. Qispiychik, llapaykichik. ¡Wow! Imatataq paykuna chaskikurqaku? La Constitución del Perú librota. Chaymantaqa wasinman kutispanmi Manuel raskillaña yaykun librun hapirisqa. Mamay, mamay, qaway, kaytam colegiopi quykamuwanku. La Constitución del Perú. Allinpuni waway, chaynapin taksaykimanta pacha allin peruano kayta yachanki. ¡Wow! Allinmi kasqa nis. Constitución nisqawan achka llaqtakunata riqsirqunchik. Kunanmi yachaparqunchik Perú suyupi kamachikuykuna imayna kasqanta. Astawan riqsiykunaykipaq página web nisqapi hatiykamuwayku. ¡Tupanakamaña!